IFM News. IFM News. Police report. Idol Dennis, come in. May samanen nga biyag iti nirisang gapo iti napasamak nga disgrasya iti ilidi pinili Ilocos sa Norte sunino nga may nga lakay iti biktima. Nabigbig ti pimusay ng Orlando Coloma nga 22 bulog at maysa nga electrician kin residente ti barangay Pagdilaw pinili Ilocos Norte. Investigasyon iti pulisya na miskalkulo datoy biktima iti kalsada nga sharp curve iti lugar nga sangwanan iti maysa pagadalan ket slide ti lakay na itupar ti ulo na iti pundasyon ti arko nga rason iti nakaro nga panakasugat ti ulo na literay iti pribado nga ospital ijay pinili ngem nadeklara nga dead on arrival babaen kini Dr. Japet kunati pulisya awan ti sota cross helmet ti biktima nga napakarwan iti retoy nga insidente. Kunati PNP medyo accident prone area iti lugar gabot pakurbado iti nagpasamakan iti disgrasya nga datimeten iti nakimunungayan iti panakatay iti maysa alakay nagpalagip iti PNP karete motorista nga masabol iti palagi inayad naglasat ti lugar tabigas ta maniklikan iti disgrasya Idol Bernardan. Iti sa balipay nga bangir at dapay iti napasamak nga disgrasya iti C5 iti ili asarat Ilocos sa Norte. Babayan iti panagadinong par iti maysa nga kotse ken iti maysa nga rider Idol Bernard nagwaras iti video iti social media iti panagsinungbat tigididwa talato ket natamaan sangwanan iti kotse dinto nga ti motorsiklo ket slide iti mismo nga sangwanan na nagpaut iti nasurok 3 minutos iti diskusyon dagiti involved iti disgrasya ngem na settlement laeng iti panagresponde dagiti coming iti pulisya iti daytang kanito at apen iti maysa nga nagsignal ngem bigla kanulatan nga sinmolpot dati maysa ngem kunami iti maysa ipipilit na tawag Albert Bernard nga iso na iti right iti napasama ka disgrasya napitpit dati iti dented nga parte dati sangwanan iti kotse ngem hanunay nga napakarwan kasama dati motorsiklo ket minor lang dati scratches sinagaba dati may isang rider na dagito ket agpadpada nga nagsinabet iti mismo nga ayan dati C5 nga ayan dagiti kayo iti nakamat nga lugar Idol Bernard kunani so dang driver handa unay na pakarwan adigi lugan dati perme Uwan Idol Bernard dagiti lang lugar apa kasi napigpig samo ni motor kay sa DJ pick up apik permi nga na bungi mo DJ pick up kasi apay nakapso di bumper na nokas pagarigan Idol Dance nalukning dagiti ngamin kotat luglon tatang ket hanakas idikon nga solid nga landok Idol Bernard alaman na malagip mo anat katatangkenan ana detail lako besa deta ada pay may isa te landok nga Nissan Terrano malagip Terrano ba dijay dati bumper na ka talaga nga natangken Idol Dennis kita ti basta 2010 pangaton dagiti kwan hanunay nga solid no kwan dagiti kwan Idol Bernard nalaokan dagiti something plastic so nga no basit lang disgrasya ket mawarwara dagiti bumper dagiti luglugan Idol Bernard so nga pagsiyatan na awan dagiti napakarwan iti atong disgrasya no diket lugan laeng lugan ma-repair ngem ti tao ket no partes ti tao kita narigat nga ma-repair nang runa no nakaro iti pakasama ka na Idol Bernard so iti agdama puro disgrasya dagiti napaspasamak ta iti lasod ti 24 oras iti entero a probinsya ti Ilocos Norte damag pelang manipod iti kuerpo ti pulisya Idol Dennis Gabriel Alitio tatak RMN